teman-teman, hari ini kita akan buat squishy dan ini bahan-bahannya. Yang pertama ada kertas, kita udah menggambarnya ya. Sama di sini juga ada penggaris sama ini apa namanya? Buat isiannya. Kapas ya, kapas dan ini lakban dan ini spidol. Hari ini temanya apa nih buat isinya? Emoji. Emoji yang ini. Kalian nggak tahu guys, yang penting emoji dah. Oke, mari kita mulai ya guys ya. Simak terusnya ya. Kita mau warna ini dulu. Warna yang lebih cerah aja. Ini guys, ini contohnya ya, emoji contohnya yang kita sudah buat kemarin. Ini emoji contohnya. Ini emoji contohnya. Ini nih ada. Saya sebagai kameramen bernama Ataya Bergita saja dan ini dia yang membuatnya, namanya Safa Farida Amelia. Amalia. Dan ini ada yang paling reseh. Ya, ini juga adiknya Safa paling reseh. Iya, dia pengganggu. Iya, pengganggu sekali. Yang bagus. Iya. Dasar gue jadi kameramen tidak dibayar. Gak mau. 1.000 aja. 500 perak gagal. Ya memang. Kalau kalian kerja kesini, kalian nggak akan mendapatkan upah. Upahnya ini. Upahnya yaitu bawanya angin. Oke, kita tinggal warnain lidahnya yang keluar itu. Oke, kita ini ya, ini sudah jadi bagian kepalanya. Dan lidahnya sekarang. Ini lidahnya kita pakai warna apa lidahnya? Warna pink. Oke, selanjutnya apa nih? Menggunting sesuai lingkaran ya. Oke, jangan buang-buang sia waktunya dong kalian nih. Like dan subscribe dulu lah. Kita udah capek-capek biar ada penghasilan dikit. Kita udah capek-capek bikin, kalian masih nggak mau like dan subscribe. Diam lu. Kamu nih YouTuber baru aja sudah minta like dan subscribe aja. Lu juga. Aku sudah 32 subscribe. Kalian mau lihat channelku? Nanti langsung aja di deskripsi. Iya. Channelku 32 subscribe kok guys. Dan ini baru 7 subscribe nih dulunya. Lah, kalau gitu aku turunin dari dulu. Enggak. Gak usah ribut lah. Cepat sudah kita buat. Hari ini kita menggunting dulu ya guys ya. Membuat sambil bercerita. Bercerita tentang apa? Bercerita tentang tadi. Lu lupa apa sih ini, macam mana ya ini Karena autornya gila banget. Kirain tukang parkir. Aja. Ini guys yang sudah jadi, empuk juga sih kayak bantal. Nanti kita buat lagi nih yang beda. Biar emojinya banyak. Biar bisa dimainin nih. Ini ada kapas. Kita bukan pakai lakban putih. Kita pakai lakban coklat guys ya, karena lakban putihnya nggak ada. Nggak apa-apa. Yang penting jadi. Oke, sekarang proses guntingnya sudah tinggal selesai ya. Kita tolong liatin dulu dong prosesnya. Nih. Oke ya, harus sempurna ya guys. Ini yang belakangnya kosong aja. Oke. Selanjutnya kita apa lagi nih? Kita mengambil lakban. Tapi proses lakbannya itu paling lama. Iya, paling gua selalu pengen skip banget. Satu, dua. Kali ini ada part 2-nya enggak? Enggak ada part 2-nya. Part 2-nya nanti kita akan membuat bom nuklir sekalian. Ini adeknya Safo nih berisik banget guys. Jadi jangan hiraukan aja ya. Jangan hiraukan, jangan dengarkan, jangan berisik ya. Lah, weh nonton weh, jangan diam aja, nonton. Pokoknya nonton ya. Jangan lupa like dan subscribe juga sekalian. Kalau kalian gak mau like dan subscribe ya nggak apa-apa sih. Ya terserah.
Maklum ya, Maklum ya, adiknya Safa ini berisik karena kan banget. dia masih anak-anak, Iya, dia belum baru. tahu apa-apa. Ya. Oke, selagi Safa menunggu, aku inginin dulu ya Askia. Bobo. Oh, dia belum mau jawab aja. Mungkin dia lagi nggak mood. Itu baru jawab. Bobo mulu yang dibilang. Cepet. Oke, bisa cepet dikit gak sih proses lakbannya? Aku paling gak suka, guys. Aku paling suka lakbannya karena lama. Dia sibuk main ini squishy-nya Squishy yang kita buat ini ya. Yang kita buat kemarin sore. Kemarin sore gagal ya. Kemarin sore lebih aneh. Tadi malam. Tadi malam, kapan tadi malam? Iya. Ini masih siang nih. Ini masuk Tadi siang apanya, guys? Udah jam 4. udah jam 4 sore. Nanti aku ngaji. Siapa ada itu? Cepat sudah. Tuh siapa? Gak usah hiraukan. Kita tutup vlog. Aku bikin selama mungkin biar kau kecapean nunggunya. Oke, guys, kita selagi menunggu. Tata tiba Kita nggak ngapain sih. Ya, liatin aja nunggu. Ya kan? Bisa cepet dikit nggak? Itu udah Lama bener. Harus paling lama sedunia. Tawa. Jangan itu tata. Itu adeknya Safa lagi nyanyikan lagu Kicomania ya, guys ya. Mana suaranya? Hijau. Dangak. Kagak jelas. Udah selesai ke Bu? Belum. Montir banget. nih. Foto tata. Foto tata. Oke lah, guys. Ini masih proses pelakbanan. Jadi lama banget gue sampai tertidur. Ya, berkata. Jatuh nanti. Jangan. Ini nih dia ganggu mau jatuhin. Iya nih adiknya Safa nih. Adiknya Safa pengen dibuang di tempat sampah kalau aku nih. Tata. Kalau kau punya adik, Aku kan adiknya. kayak adiknya. Aku kakak. Enggak. Oke, guys. Ada lama bener nih. Ini udah berapa ini? Sekian berapa lakban yang kau udah dapat nih? Dapat 2 tadi bude. Ya, udah. Oke ya, ini kita udah selesai ini dikit lagi akan selesai proses pelakbanan. Udah selesai. Oke, sekarang kita tinggal diisi kapas ya. Kapasnya secukupnya aja, jangan banyak-banyak nanti robek. Nanti malahan nggak bisa dilakban. Iya, nggak bisa dilakban. Nah, kayak gini nih contohnya biar bisa dilakban nih. Kayak itu yang kemarin. Iya, yang kemarin. Oke. Lakban lagi. Oke, guys, hari ini nih kita lihat dulu, guys. Oh, kayak gini ya. Maaf Iya. ini karena belum dilakban. Iya, ini belum dilakban, nanti kita lakban nanti. Karena kalau udah dilakban nanti lengket lah ke ininya. Iya, ke kapas-kapasnya gitu. Lakbannya lengket. Ya. Boleh enggak? Percepat dikit lah waktunya ini. Waktunya berapa jam? Ini 00.0916. Waduh. Cepet dikit makanya. Salah. Gak usah buru-buru, gak usah buru-buru. Cepet. Oh, buru-buru. Lah, oh iya. Iya. Diam dulu dikit lah. Buka bukunya yang tadi. Yang tadi. Kayak dikit lagi selesai. Dikit
lagi selesai tuh guys. Tapi masih agak lama. Lama bener. Jadi kameramen tidak terbayar, gagal. Gak apa. Aku tidak tajam masih pakai kaki. Diam. Kita. Nih sisa satu ini. Sisa satu guys, alhamdulillah. Enggak deh. Tabarakallah. Oke guys, ini masih proses. Masih proses. Aku ketawa karena ada satu hal. Aduh, cepat sudah kita nggak ada buang-buang waktu ini. Aduh. Ini Kakak udah. Diam Anda. Diam atau tota. Oke guys, ini lama banget prosesnya. Lu liatin siapa dan itu? MPG Mas Bahlil kan ping cepet lah. Ini dikit lagi mulai selesai ya guys. Oke guys, kita akan lihat dulu. Aduh. Nih ya guys ya, videonya saya nih sebagai. Nah, udah jadi deh. Alhamdulillah. Belum. Ini Udah, ada yang salut. Yang ini aku tutupin. Agak salut nih. Oh ya tahu. Nih yang dienteng nih ya. Ini udah jadi ya guys ya. Jadi di sini kita akan menggabung sebuah emoji ya. Sudah lengkap buat emojinya. Nanti kita kapan-kapan buat emoji lagi ya guys ya. Oke. Selamat menonton ya semuanya. Oke ya teman-teman, hari ini sudah ya bikin skripsinya. Jangan lupa like dan subscribe. Bye bye.